Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 12 ӗҫлӗ килӗшӳ ҫӗршыври тӗрлӗ хуларан ҫитнӗ 1700 хӑна. Раҫҫей шайӗнчи канашлу Республика кунӗ ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут Раҫҫейри ачасен фольклориады пулчӗ. Вӑл 4 куна пычӗ. Шӑрӑх ҫанталӑк шыв енне туртать. Шел, инкек авӑрне лекекенсем те пур. Чӑваш Ен Республика кунне паллӑ турӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусемпе хаваслӑ уявсем нумай пулчӗҫ ҫак кунсенче. Ҫӗртме уйӑхӗнче пурӗ 9 культура проекчӗ йӗркеленӗ. Ҫавна май пурӗ 130 мероприяти йӗркеленӗ. Республика кунӗ чаплӑ инкек-синкексӗр иртрӗ. Уява пысӑк шайра хатӗрленине Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем те палӑртнӑ. Республика кунӗ тӗлне хатӗрленӗ уявсене хутшӑнма ҫӗршыври хуласенчен 1700 хӑна килсе ҫитнӗ. Регионсен чикӗсӗр хутшӑнусем курава кӑҫал Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркеленӗ. Куравра 35 экспонент, 2000 яхӑн ҫын килнӗ. Пӗр лапамра регионти промышленноҫ, суту-илӳ, финанспа патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пухӑннӑ. Курав пӗрлехи ҫыхӑнусем йӗркелемелли вырӑн. Пирӗн республикӑпа ӗҫлеме хатӗррине кунта ытти регионтан хӑнасем йышлӑ килни те палӑртать. Пурӗ ҫак кунсенче 12 ӗҫлӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Экономика форумӗпе ҫыхӑннӑ пленарлӑ ларусене Чӑваш Ен наци куравӗ тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Республика кунӗнче тӗп уявсем Хӗрлӗ тӳремре иртрӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль ҫӗршыври 10 пултарулӑх ушкӑнӗпе 150 хӑна илсе килчӗ. Артистсем регионти 5 лапамра 5000 куракана савӑнтарчӗҫ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри – Пӗтӗм Раҫҫейри Руҫ ӑстисем конкурс. Вӑл кӑҫалхипе 20-мӗш хут иртрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнине Владимир облаҫӗнчи ӑста илме тивӗҫрӗ. Тӗрлӗ конкурссемпе, фестивальсемпе, ӑмӑртусемпе пуян та интереслӗ иртрӗ Республика кунӗ. Ҫакна Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ мар, региона килнӗ хӑнасем те палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Иритков. Раҫҫейри ҫынсем хальччен курман, унта ҫитеймен илемлӗ вырӑнсем чылай. Хӑйне евӗрлӗхпе ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗпе илӗртекен ҫӗре ҫитме вара хӑтлӑх кӗртмелле. Шӑпах ҫак тӗллевсене пурнӑҫлать те туризм енӗпе йӗркеленӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин комитечӗ. Унӑн пайташӗсем ҫак кунсенче Чӑваш Ен илемӗпе киленчӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин туризм тата кану инфраструктурине аталантарассипе ӗҫлекен комитет Чӑваш Енре ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Унта Мускав хулинчен, Тутарстанран, Ульяновск облаҫӗнчен тата ытти регионтан килнӗ сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Сӑмах май, комитет пайташӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Алла Салаева та пурччӗ. Юлашки ҫулсенче уйрӑмах кӑшӑл чир алхаснӑ тапхӑрта шалти туризм Раҫҫейре вӑй илнине палӑртрӗҫ комитет пайташӗсем. Ҫавӑнпа та ҫӗршыв шайӗнчи кану ют патшалӑхрисенчен нимӗнпе те хӑтлӑх тӗлӗшӗнчен уйрӑлса тӑмалла мар. Туристсене вырнаҫтармалли ҫӗнӗ йышши хӑна ҫурчӗсем ҫӳллӗ шайра пулмалла терӗҫ. Вӗсем ҫут ҫанталӑка сиен кӳмелле мар. Чи пӗлтерӗшлӗ туризм проекчӗсене сӳтсе яврӗҫ ҫавра сӗтелте. Вӗсенчен пӗри Атӑл аслӑ ҫулӗ. Тӗрлӗ региона пӗр тӗвве ҫыхӑнтаракан туризм маршручӗ пурнӑҫа кӗмелле. Ӗлӗкех Аслӑ Атӑл пирӗн эрӑчченхи 8-мӗш ӗмӗртех суту-илӳ тӑвакансене илӗртнӗ. Малашне вӑл ҫул ҫӳреве тухакансене Атӑл хӗрринче пурӑнакан халӑхсен культура еткерлӗхӗпе паллаштарӗ. Федерацин Атӑлҫири 14 субъектне 20 ытла ҫулпа ҫыхӑнтарӗ ҫак проект. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче Чӑваш Ен, Тутарстан, Мари Эл, Самар тата Ульяновск облаҫӗсем Атӑл аслӑ ҫулӗ проекта пурнӑҫлама килӗшни ҫинчен документ ҫирӗплетнӗччӗ. Ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтра Атӑлпа Кама юханшывсем тӑрӑх ҫӳрекен карапсене ҫыхӑнтаракан пӗрлешӳ йӗркеленет. Вӑл асӑннӑ 5 региона пӗрлештерӗ. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Дмитрий Краснов Руннӑ ҫулӗпе проектпа паллаштарчӗ. Сӑр тата Хусан чиккисене чавнӑ паттӑрсене халалланӑ асӑну комплексӗ тӗрленӗ Раҫҫей картти те ҫак пуҫарупа тачӑ ҫыхӑннӑ терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Тутарстана тата ытти регионсене шалти туризма аталантарас тӗллевпе тӗрлӗ проектпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшнӗшӗн, Раҫҫей Патшалӑх Думин туризм комитетне регион сӗнӗвӗсене шута илнӗшӗн пур енлӗн пулӑшма хатӗр. хатӗр пулнишӗн тав турӗ. Туризм пӑнчи РФ пӗрлешӗвӗн ӗҫ директорӗ Сергей Красноперов Чӑваш Ен питӗ илемлӗ вырӑнта, Атӑл хӗрринче вырнаҫнине палӑртрӗ. Ҫакӑнпа усӑ курса тӗрлӗ инвестици программипе анлӑ усӑ курмалла терӗ вӑл. Раҫҫей Патшалӑх Думин туризм тата кану инфраструктурине аталантарассипе ӗҫлекен комитет ертӳҫи Сангаржи Тарбаев республика Пуҫлӑхне Олег Николаева Чӑваш Республикин ертӳлӗх ушкӑнне туризм тытӑмне аталантарас тӗллевпе тӗрлӗ кӑсӑклӑ проектсем пурнӑҫланине, тӗллевлӗ ӗҫленине палӑртрӗ. Туризм тупӑш ҫӑлкуҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ, территори аталанӑвӗ. Кашни регионтах вӑй илмелле вӑл. Ҫавра сӗтел хыҫҫӑн Раҫҫей Патшалӑх Думин туризм тата кану инфраструктурине аталантарассипе ӗҫлекен комитет ертӳҫи Сангаржи Тарбаев ертсе пыракан ушкӑн чӑвашсен йӑли-йӗркипе паллашрӗ. Сумлӑ хӑнасене чӑвашсем мӗн авалтан ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнӗ. Техӗмлӗ те кӑпӑклӑ сӑрана та астивсе пӑхма тиврӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсен. Паллах, чӑваш ташшисӗр нимӗнле уяв та иртмест. Чӑваш Ен симӗс ылтӑнпа палӑрса тӑрать. Мӑн асатте-асаннесем хӑмларан тутлӑ сӑра вӗретнӗ. Ҫак йӑлана халь те пӑрахӑҫламан, тытса пыраҫҫӗ. Хӑмла кирлӗ, ыраша ал арманӗпе авӑртса салат хатӗрлемелле, ӑсла илмелле. Кӑштах ҫӗпрепе сахӑр хушмалла. Мӗнле йӗркепе сӑра вӗретнине депутатсем интересленсех пӑхрӗҫ. Килти тата лавккари хӑш сӑра мӗнле пулнине те тутанса курчӗҫ хӑнасем. Кӑвайт ҫинче тӗхӗмленӗ пӑру какайӗ те чӗлхене ҫӑтса ямалла пулнине палӑртрӗҫ вӗсем. Пӳремеч, хуплу, тултармӑш, шӑрттан, чӑкӑт, какай шӳрпи. Апат-ҫимӗҫпе те тӗлӗнтерме пӗлет Чӑваш Ен хӑнасене. Депутатсем республикӑра агротуризм аталаннине палӑртрӗҫ. Ҫакӑ туристсене чӑваш ҫӗрӗ ҫине илӗртмеллине каларӗҫ вӗсем. Чтобы ребенок или взрослый, приехал к нам в Чувашию, получил обязательно... Ача-и вӑл, ҫитӗннӗ-и, Чӑваш Ене килекенӗн кӑмӑл-туйӑмӗ ҫӗкленӳллӗ пултӑр тесе тӑрӑшмалла. Марк Твен ҫапла каланӑ. Хуласем архитектурӑпа кӑна мар, ҫав вырӑнта мӗнле кӑмӑлпа пулнине асра юлаҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑтартмалли нумай. Музей-театрсемпе пуян Шупашкар. Купцасен историйӗпе тыткӑнлакан Сӗнтӗрвӑрри, ӗмӗрхи чиркӳсемлӗ Улатӑр, 2-3 сехетре вӑй паракан вырӑнсемпе паллашма пулать. Чӑваш Енре медицина туризмӗ те вӑй илет. Раҫҫей Патшалӑх Думин туризм тата кану инфраструктурине аталантарассипе ӗҫлекен комитет ертӳҫи Сангаджи Тарбаев ертсе пыракан ушкӑн Чувашия курорт санаторинче те пулчӗ. 1984-мӗш ҫулта хута янӑ ҫурт аталанать. Тепӗр 10 ҫултан кунта канма тата сывлӑха ҫирӗплетме килекенсем валли вырӑн тунӑ. Халӗ ертӳлӗх хӑна ҫуртӗнчен сыватмӑша урама тухмасӑрах куҫмалли хӑпартасшӑн. Реабилитаци центрӗ ҫӗклесси малашлӑхра. Шухӑшланине пурнӑҫласан санатори тата пин-пин ҫынна йышӑнма пултарать. Кунта вара Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, нумай регионти ҫыншӑн алӑк уҫӑлать. Для меня Чебоксары, Чувашия – это что-то было далекое. Малтан эп Шупашкар, Чӑваш Ен пирки пӗлмен те. 100 хут илтиччен пӗр хут курмалла теҫҫӗ. Пӗр-пӗр вырӑнта пулнӑ хыҫҫӑн ҫавӑнта тепӗр хутчен таврӑнас кӑмӑл пулни ҫак чи пахи. Манӑн кунта татах килес килет. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе мар, ҫемьепе тата канма. Тӗпчев ҫакна кӑтартать. Раҫҫейре пурӑнакансенчен 60% хамӑр ҫӗршыврах канасшӑн. Ҫакӑ вара регионсенче туризма аталантарма хистет. Ҫитес 3 ҫулта ҫеҫ ҫак тӗллевпе хыснара 160 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думин туризм тата кану инфраструктурине аталантарассипе ӗҫлекен комитет пайташӗсем пӗр харӑс Чӑваш Енӗн туристсене хӑй патне йыхравлама вӑй-хӑват пуррине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин. Пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси, ял-хула территорине аталантарасси. Ку тата ыйтӑва архитектурӑпа урбанистика форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Енри тата тӗрлӗ регионти ӑста специалистсем хутшӑнчӗҫ. Архитектурӑпа урбанистика форумне экспертсен пӗрлешӗвӗ евӗр йӗркеленӗ. Раҫҫейри ӑста специалистсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тата паха опычӗпе республикӑри муниципалитет тӑрӑхӗсене аталантаракансене паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫыннисем юлашки ҫулсенче халӑх пурӑнакан пысӑкрах вырӑнсене е хуласене куҫаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсем пушанса юлни куҫкӗрет. Ҫавна май республикӑри специалистсен умне ҫивӗч ыйту тухать. Вӑл ял ҫыннисене пурӑнма тивӗҫлӗ майсем туса парассипе ҫыхӑннӑ. Ку енӗпе Удмурт тӑрӑхӗнчи Пихтовка поселокӗнче «Цифрӑллӑ ял – пуласлӑх ялӗ» проект пурнӑҫланать. 13 тӗрлӗ объект ҫӗклени, юсани, ҫӗнӗ ФАП хута яни – пӗтӗмпех ял пурнӑҫне аталантарма май парать, палӑртрӗ Удмурт Республикин ял хуҫалӑхпа продовольстви министрӗ Михаил Юдин. 21-мӗш ӗмӗрте интернет тата ҫӗнӗ технологисемсӗр пӗр утӑм тума та ҫук. Ҫавӑнпа та территорие аталантарнӑ чухне цифра хатӗрӗсене йӗркелеме майсем пулмаллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина. Тӗл пулура 3 виҫеллӗ ӳкерчӗк тӑвакан пилотсӑр вӗҫекен хатӗрӗн моделӗпе паллаштарчӗҫ. Вӑл пулӑшнипе синкерлӗ лару-тӑру ҫинчен часрах пӗлме тата ытти ыйтӑва татса пама май пуррине каларӗҫ. Форумра палӑртнӑ шухӑшсене, канаш-сӗнӳсене малашлӑхра республикӑри специалистсем хӑйсен ӗҫӗнче усӑ курма пултарӗҫ. Ҫапла ялсене аталантарас ыйтӑва татса пама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Игорь Зверев. 21-мӗш ӗмӗрте интернет, электронлӑ ресурссем аталаннӑ тапхӑрта почта уйрӑмӗн пӗлтерӗшӗ те чакмасть. Ҫынсем малтанхи пекех ҫырусем ҫыраҫҫӗ, посылкӑсем яраҫҫӗ. Ҫак тата ытти пулӑшупа халӗ Шупашкарти Радужный микрорайонта пурӑнакансем те ҫӑмӑллӑнах усӑ курма пултараҫҫӗ. Шӑпах Радужный урамӗн 5-мӗш ҫуртӗнче Раҫҫей почтин ҫӗнӗ уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Радужный микрорайон кунсеренех аталанса пырать. Паян унта 4 пин ытла ҫемье пурӑнать. Пурнӑҫшӑн кирлӗ объектсем хута кайни пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫей почтин ҫӗнӗ офисӗ 428 033 индекспа паллӑ. Вӑл хӑтлӑ та меллӗ, хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтернине Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина та ҫирӗплетрӗ. Почта уйрӑмӗнче ҫыру, посылка яма е илме, коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн укҫа тӳлеме, банк пулӑшӑвӗпе усӑ курма, хаҫат-журнал, апат-ҫимӗҫ туянма та пулать. Эпир кунта 9 ӗҫлетпӗр, 3 оператор, почтальон, сортировщик и начальник отделенипеле заместитель отделения. Халӑх кунта чылай ҫӳрет, эпир вӗсене хапӑл туса йышӑнатпӑр. Радужный микрорайонта пурӑнакансене посылкӑсемпе ҫырусене малтан Энгельс урамӗнчи почта уйрӑмӗнчен илсе ҫитернӗ пулнӑ. Ҫакӑ, паллах, чӑрмавлӑ. Халӗ вара темиҫе утӑм тусах ҫурт ҫывӑхӗнчех тӗрлӗ пулӑшӑва тивӗҫме май пур. 5 минут кунта килтӗм почта отделенине, 5 минут. Пӗлтӗм те, что кунта уҫӑлнӑ тесе. И килсе ятӑм, все. Посылкӑсем те малалла яма килеп кунтах. Ку почтовое отделение, конечно, кирлӗ. Ку микрорайон пысӑкланса кӑна пырать Радужный. Радужный микрорайонта пурӑнакансем почта уйрӑмӗшӗн ҫеҫ мар, чӑваш халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑма та хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин хушӑвӗпе почта уйрӑмӗн ӗҫченӗсем кӑҫал ҫӗнӗ конверт кӑларнӑ. Унта йӑлана кӗнӗ маркӑсӑр пуҫне сумлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ эмблема та пур. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 250 000 тиражпа конверта почта ҫаврӑнӑшне сутлӑха кӑларнӑ. Ҫӗршывӑн, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне ҫитекен ҫырусем кашнинех Чӑваш Республики ҫинчен пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ҫут ҫанталӑка упрамалла, социаллӑ яваплӑх пулмалла, корпораци управленийӗн пахалӑхне ӳстермелле. Чӑваш Енре ҫак тӗллевсене тӗпе хурса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама Промсвязьбанк пӗрлешӳ те пулӑшма хатӗр. Шупашкарти экономика форумӗнче икӗ ен ҫакна ҫирӗплетсе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫут ҫанталӑк, социум, управлени. Услам хӑш ҫулпа аталаннине ҫак виҫӗ сӑмахпа палӑртма пулать. Ҫут ҫанталӑка упрама хатӗр-и? Ӗҫлекенсене мӗнле хаклать? Ертӳлӗх мӗнле ӗҫлет? Ҫирӗп аталанмалли тӗрлӗ проект пурнӑҫламалла. Ку экономикӑна тулли ҫавӑрма куҫма пулӑшмалла. Сӑмахран, Чӑваш Енре сахал мар сӗт туса илеҫҫӗ. Ӑна республикӑрах тирпейлесен, паллах, ун хакӗ те урӑхларах пулать. Ҫынсем патне вара тӑван тӑрӑхра туса илнӗ паха апат-ҫимӗҫ ҫитет. Ют ҫӗршывсем чарусем кӗртнӗ вӑхӑтра ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ытти патшалӑхра кӳрсе килнӗ таварсене тӑван ҫӗршывра кӑларнӑ вӑхӑтра ҫут ҫанталӑк пирки те манмалла мар. Тавралӑха сыхласа хӑваракан проектсене ӗҫе кӗртмелле. Вӗсене пурнӑҫлани региона инвестицисем явӑҫтармалла. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев ҫӗнӗ технологисене усӑ курмалли пирки каларӗ. Ҫакна тума республикӑра пӗтӗм май пур. Тӗслӗхрен, хӗвел электростанцине хута ямалла. Промсвязьбанк пӗрлешӳ ҫут ҫанталӑк упрассипе чылай ҫул ӗҫлет. Ку паха опыта вӑл Чӑваш Енре те усӑ курма палӑртать. Видим, как развивается республика. Республика мӗнле аталанни куҫ кӗрет. Эпир те хамӑр хутшӑнӑва ӳстерсе пыратпӑр. Регионта пирӗн портфель 30% ӳсет. Пысӑк предприятисем, пӗчӗк тата вӑтам услам аталанма пирӗнтен укҫа илеҫҫӗ. Чӑваш Ен аталанни савӑнтарать. Ҫулталӑкне 60 тонна аш-какай туса илеҫҫӗ, 35 миллион чӗп кӑларма пултараҫҫӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнче чи лайӑх экспортер ята тивӗҫнӗ Мега-Юрма ҫирӗппӗн аталанать. Паян предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе республика ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Чӑваш Енри чӑх-чӗп фабрики нумаях пулмасть чылай йывӑрлӑха кӗрсе ӳкрӗ. Вӑл панкрутах тухрӗ. Ҫапах та ҫӗнӗ ертӳлӗх предприятие ӗҫлеттерсе ячӗ. Какай туса илес калӑпӑшӗ кашни ҫулах ӳссех пырать. Паянхи кун предприятинче 1 905 000 пуҫ чӑх-чӗп. Малтан чирсемсӗр нумайччӗ, халь ӗнтӗ чирӗсене веҫ, фермӑсене веҫ чӗретрӗҫ. Привезӗ те лайӑх паянхи кун. Ҫӑмартаран чӗп тухасси те чӑнах та лайӑх. Ҫак продукцине тата самаях чикӗ лешне янӑ пирки кукура пӗринче ҫак предприятийӗн пуласлӑхӗ те питӗ аван. Унсӑр пуҫне предприяти халь кӑна мар ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать, тата малашне те самаях питӗ пысӑк тӗрлӗ енлӗ инвестпроекчӗсене пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ку ӗнтӗ инкубаци ҫӑмартисене тӑвасси те, ку ҫӗнӗ производствӑсене йӗркелесси те, ҫӗнӗ комбикормсем тӑвасси тата ытти самантсем те. Пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен пур инвестици проекчӗ те пурнӑҫланать. Ку ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене те туса парать, ӗҫ шалӑвне те ӳстерет. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран ватти те, вӗтти те шыва кӗме васкать. Ҫан-ҫурӑма чуна килентернисӗр пуҫне юхан шывсемпе кӳлӗсенче хӑрушлӑх та пур. Уйрӑмах пӗлнӗ-пӗлмен вырӑнсене шыва чӑмсан инкек-синкек сиксе тухма пултарать. Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗ тӗлне 18 ҫын шыва путса вилнине шута илнӗ. Ку ыйтӑва тунти кунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура та тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре ятарласа хатӗрленӗ 13 пляж тата 128 шыва кӗмелли вырӑн йӗркеленӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ҫӑлавҫӑсем икӗ ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман. 15 ҫулти арҫын ача Атӑла шыва кӗнӗ чухне путса вилнӗ. Вӑл аслисемсӗр тантӑшӗсемпе пулнӑ. 46 ҫулти арҫын пурнӑҫӗ вара Шупашкарти ГЭС ҫывӑхӗнче шыва кӗнӗ чухне татӑлнӑ. Пӗтӗмлетӳ вара пӗр. Путнисем ятарлӑ вырӑнта шыва кӗмен е эрех-сӑра ӗҫнӗ. Ҫу пуҫланнӑранпа Шупашкарти пляжра 7 ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Вӗсен хушшинче ытларах ачасем. Шыв хӗррине пӗччен каймалла мар, пӗчӗккисемпе юнашар яланах аслисен пулмалла. Пӗлнӗ вырӑнта ҫеҫ чӑмпӑлтатмалла. Ун чухне ҫеҫ пурнӑҫа сыхласа хӑварма пулӗ. Пирӗн республикӑри ҫӑлавҫӑсем пӗлӳ шайне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Кирлӗ мӗнпур хатӗрсем ҫителӗклӗ вӗсен. Регион пуҫлӑхӗ кашни инкеке тарӑн тӗпчеме, йӗрке пӑсакансене явап тыттарма чӗнсе каларӗ. Олег Николаев шкулсенче класс сехечӗсем ирттерме те сӗнчӗ. Шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки ачасене ытларах каласа памаллине тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков. Республика кунӗнче Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне маттур та пуҫаруллӑ ҫемье вучахне упракан, общество ӗҫне хастар хутшӑнакан 415 ҫын хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен кӑмӑл-туйӑмӗ малашнехи тӗллевӗсем ҫинчен тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа парать. Чыса тата мухтава тивӗҫнӗ хӗрарӑмсене, конкурс ҫӗнтерӳҫисене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче хӗрлӗ кавир сарса оркестр сассипе кӗтсе илеҫҫӗ. Черчен пулсан та ӗҫпе тем тума та ӑста вӗсем, анне, мӑшӑр тивӗҫӗсене пурнӑҫлакансем. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта пурӑнакан Светлана Викторова. Банкра тӑрӑшакан, юрлама, ташлама юратакан, пӗр вырӑнта ларса тӑма пӗлменскер «Эпир экономикӑна ҫӗклетпӗр» номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Мана ҫак конкурса чӗнчӗ вара садик заведующийӗ Ижетникова Ольга Игоревна. Ҫавӑн пек конкурс пур тесе каларӗ. Эп вара хам ҫинчен каласа патӑм, хам ҫемье ҫинчен, ачасем ҫинчен, хам ӑҫта ӗҫлеп, мӗнпе пурӑнап. Ҫӗрпӳ хулинче чылай ҫул ветеринарта тӑрӑшакан Людмила Федорована вара «Хамӑрӑн Чӑваш Енӗн» номинацире ҫӗнтерӳҫӗ тесе палӑртнӑ. Хамӑн ӗҫе эпӗ юрататӑп. Мана килӗшет выльӑхсене сыватма. Тата ҫавӑн пекех ҫынсене вӑт пулӑшу панӑ хыҫҫӑн хавхалану туйӑмӗ манра хуҫаланать. Ҫынсем хӑш-пӗр чухне урамра тӗл пулсассӑн та, хӑв палламасан пулсассӑн та тав сӑмахӗ каласассӑн епле вӑл кӑмӑллӑ. Шанчӑк пулнӑ ӗнтӗ. Хам шутлаттӑмччӗ, ну пӗрремӗш вырӑн йышӑнмасан та хотя бы иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнсассӑн лайӑх тесе. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламланӑ май регион ертӳҫи Олег Николаев хӗрарӑмсене малашне те пурнӑҫ таппине илем кӳме, тӗрлӗ тытӑмра хастар пулма ӑнӑҫусем сунчӗ. Конкурса хутшӑнакансем кӑҫал 6 номинацире тупӑшрӗҫ. Чи маттуррисене палӑртма халӑх та хутшӑннӑ. Интернет уҫлӑхӗнче кашниех хӑйӗн сассине пама пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Виктор Степанов. Килте вӗретнӗ кӑпӑклӑ сӑрана чӑваш халӑхӗн паха та тутлӑ наци апат-ҫимӗҫне «Симӗс ылтӑн» фестивальте тутанса пӑхма май пулчӗ. Вӑл ҫӗршыв шайӗнче иртрӗ. Республикӑна пурӗ Раҫҫейри 13 предприятирен килсе ҫитнӗ. Регионта тавар калӑплакансем те хӑйсен продукцийӗпе паллаштарчӗҫ. Ӗлӗк-авал чӑваш халӑхӗ кашни уяв тӗлне техӗмлӗ сӑра вӗретнӗ. Ӑна хатӗрленӗ чухне кашни кил хуҫин хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пулнӑ. Чӑваш халӑхӗн сӑрапа мӗн ӗлӗкренех, мӗн авалтанах питӗ аталанса пынӑ тес пулать. Кашни ялта, кашни килтех тенӗ пек сӑра вӗретнӗ. И вӗретнӗ чухне кашни хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем пулса тути тӗрлӗрен. Если каласассӑн, пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗ хӑй вӑхӑтӗнче Совет Союзӗнчи 25 процентне хӑмлине ҫав пирӗн районта туса ирттернӗ пулнӑ. Халь паллах ун пек мар, килте ӳстереҫҫӗ, ну сахалтарах. Апла пулсассӑн та килти сӑра ӗҫсе вӗретме пӑрахман. Эпир Ҫӗрпӳ районӗнчен килтӗмӗр. Сӑра тунине кӑтартса пама килтӗмӗр. Пирӗн асаттесем, асаннесем ӗлӗкхи йӑлапа тунине каласа кӑтартас терӗмӗр. Асаттесем, асаннесем тунисем вӗсем пӗтӗмпех усӑллӑ пулнӑ. Мӗншӗн тесен унта килти тырӑпала, килти хӑмлапа тунӑ. Хальхи пек магазинтан илнӗ пек мар. Чӑваш халӑхӗ яланах мӗн ӗлӗкренех хӑйсен сӑрине вӗретме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та паян эпир кунта хамӑрӑн сӑрана искелтӗмӗр чӑваш халӑх вӗретнӗ сӑрине, хамӑр Трак енче ӳстернӗ хӑмларан вӗретнӗ сӑрана. Ман шутпа, ку фестивале ирттермелле. Чӑнах та, эпир кунта иккӗмӗш кун хутшӑнатпӑр, пӑхатпӑр, сӑнатпӑр та халӑх килет, савӑнать, тутанса пӑхать, чӑвашӑн йӑли-йӗркипе паллашса пырать. А эпир ҫак фестивале килнипе пирӗн патне нумайӑшӗ пырса интересленеҫҫӗ, ыйтса пӗлеҫҫӗ чӑваш халӑхӗн ӗлӗкхи апачӗ-ҫимӗҫӗсем пирки. Фестивальте сӑра тутанса пӑхма ҫеҫ мар, ӑна мӗнле хатӗрлемеллине те кӑтартса пачӗҫ. Сӑра вӗретекенсем пӗр-пӗрин пӗлӗвӗпе те паллашрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев фестивале йӑлана кӗртсе ҫулсерен ирттерме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Чӑваш Республикинчи пӗрремӗш хут Раҫҫейри ачасен фольклориади иртрӗ. Ӑна ҫӗршыври халӑхсен культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкне тата Республика кунне халалланӑ. Шупашкар хулине ҫӗршыври 76 регионти ачасем пухӑнчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансене вӗсем юрӑ-кӗвӗпе, ташӑпа савӑнтарчӗҫ, наци тумӗсем кӑтартрӗҫ. Хорошо ли девке песню поет, хорошо ли наговаривают, хорошо ли наговаривают, не жалеют то, что денежки берут. Ачасен пӗрремӗш фольклориадине пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӑл ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх тӗпренчӗкӗсене чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пуҫтарчӗ. Инструмент, ташӑ, юрӑ-кӗвӗ ушкӑнӗсем республикӑра пурӑнакансене савӑнтарчӗҫ. Фольклориада 4 кун пычӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Республикӑна килнӗ хӑнасемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тӗл пулчӗ. Ты, Наташа, ты, Наташа, ты, Наташа, ялай цвет. Тӗл пулу кӑсӑклӑ иртрӗ. Ачасем хӑйсен ӗмӗчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Республика ертӳҫинчен те ҫавнах ыйтрӗҫ. 1962-мӗш ҫулта чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Андриян Николаев уҫлӑха тухнӑ. «Ман вӑхӑтра пур ача та космонавт пулма ӗмӗтленнӗ», – хуравларӗ Олег Алексеевич. Ачасен фольклориадин пуласлӑхӗ пысӑк. Ку юхӑм ырӑ йӑласем никӗслет. Эсир вӗсене пуҫаракансем, палӑртрӗ вӑл. Фольклориадӑна хутшӑнакан кашни ача пултаруллӑ. Вӗсем тӑван халӑхсен культурипе, уйрӑмлӑхӗсемпе паллаштарчӗҫ. В этом году девчонки на таких больших мероприятиях еще не участвовали. Кӑҫал пирӗн хӗрачасем пысӑк мероприятисене хутшӑнман. Ҫавӑнпа та ку вӗсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир кунта килнипе питӗ савӑнатпӑр. Кунта питӗ килӗшет пире. Танцевали мы татарский игровой. Эпир вылямалли тутар ташшине ташларӑмӑр. Ку фестивальте пӗрремӗш хут. Пирӗн ушкӑн 45 ҫулта эпир 50 ҫӗршывра пулнӑ. Ташӑсен фестивалӗ еплерех иртнине аван пӗлетпӗр. Ачасен фольклориади халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетет, пӗр-пӗрин историне, культурине тӗпчеме хистет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Павел Ритков. Юрларӗҫ, ташларӗҫ, савӑнчӗҫ, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарӑннӑ йӑхташӑмӑрсем. Пӗтӗм чӑвашсем 10-мӗш Акатуя кӑҫал 12 тӑрӑхри 17 ушкӑна вӑйӑ картине пуҫтарчӗ. Чӑвашсен ӗлӗк-авалтан аслисенчен ҫамрӑк ӑрӑва куҫса пыракан тӗп уявӗсенчен пӗри – Акатуй. Ӑна кашни ялтах, кашни районтах, йӑхташсем пурӑнакан кашни тӑрӑхрах йӗркелеҫҫӗ. Пӗтӗм ҫӗршыв шайӗнчи Акатуй вара республика кунӗнче чӑвашсем шӗкӗр хулинче Шупашкарта 10-мӗш хут иртрӗ. Чӑваш халӑхӗ ӗнтӗ вӑл пӗтӗм ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн юрлать, ташлать, савӑнать. Эпир те ҫавӑнпа та ҫакӑнта паянхи кун килсе хамӑра кӑтартма шутларӑмӑр. Ҫак аслӑ уява килсе ҫитрӗмӗр. Питӗ савӑнӑҫлӑ кунта паян. Пур ҫӗрте те уяв паллисем сисӗнеҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн коллективпа Етӗрне районӗнчи Исампайри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Пилеш халӑх фольклор ушкӑнӗпе кунта ачана ят панӑ йӑла-йӗркене кӑтартатпӑр паян. Пирӗн ачи те пур ӗнтӗ, сӑпки те пур. Питӗ савӑнӑҫлӑ пурте, хӑнисем те, артисчӗсем те пурте савӑнӑҫлӑ. Эпир хамӑр та питӗ савӑк кӑмӑлпа паян килсе ҫитрӗмӗр ҫакӑнта. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркене упраса халӑх умне шурсухалсем тухаҫҫӗ. Авалхи уявӑн тӗп шухӑшне аса илтерсе аслӑ Турӑран, пӳлӗхҫӗрен акнӑ тыр-пул тухӑҫлӑ пултӑр тесе пил ыйтаҫҫӗ. Анкарти тулли капан пултӑр. Акатуй кӗрекине пухӑниччен ҫурхи ӗҫре пиҫӗхмелле. Пилӗк авса ӗҫленӗ хастарсене халӑх умӗнче чысларӗҫ, асӑнмалӑх парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Республики правительстви те пирӗн хамӑр чӑваш культурин, чӑваш чӗлхи тата ытти пирӗн чӑвашлӑх енӗсем аталанчӑр тесе ятарлӑ программӑна та питӗ хастаррӑн пурнӑҫа кӗртсе пырать. Анчах та ҫак программӑсемпе кӑна ӗҫ пулмасть. Енчен те кашни хӑйӗн вырӑнӗнче чӑвашлӑх малалла аталанса пытӑр тесе вӑй хурсассӑн, хӑй мӗн тума пултарнине тусассӑн, кунран-кун ҫак ӗҫсене ӗнтӗ пысӑклатса пырсассӑн, ҫакӑн пек йӑла-йӗркесене пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн, пирӗн паллах ӗнтӗ чӑваш чӗлхи самаях нумай пурӑнӗ те. Тутарстан, Пушкӑрт, Коми республикисем, Мускав, Чулхула, Питӗр хулисем. Чӑвашсем тӗпленнӗ кашни тӑрӑхран тенӗ пекех килсе ҫитнӗ хӑнасем, пултарулӑх ушкӑнӗсем. Акатуй уявне ҫакӑнта Тольятти хулинчен ҫитрӗмӗр. Ӗҫсем пахча ҫимӗҫсене пӗтертӗмӗр. Халӗ ӗнтӗ выляма, кулма, ташлама, юрлама юрать. Пӗрле савӑнма килтӗмӗр. Кашни ҫулах, кашни ҫулах йыхӑраҫҫӗ, кашни ҫулах килетпӗр, савӑнсах килетпӗр. Чӑваша питӗ килес килет. Питӗ-питӗ килес килет. Кашни ҫулах эпир килепӗр, кашни ҫулах семьясемпе кунта канапӑр. И, конечно, вӑй илетпӗр ҫакӑнта Чӑвашра. Эпир Питӗрти чӑвашсен парне фольклор ушкӑнӗпе килтӗмӗр. Ҫак парне ушкӑнӗ пирӗн пӗрремӗш ҫул ҫак Акатуя хутшӑнать. Питӗ ҫак уява кӗтсе илнӗ эпир, питӗ кӑмӑллӑ. Унсен тумӗсене пӑхсах эпир паллама пултаратпӑр хӑш районтан, хӑш хуларан килнине. Ҫавӑнпа та эпир ҫак уява питӗ хаклатпӑр, пысӑк хакпа. Акатуйра кашни ял тӑрӑхӗ хӑй картишне хатӗрленӗ. Пӗрисем аваллӑха асра тытнине тӗпе хунӑ, теприсем вара паян пурӑнакан ал ӑстисемпе мӑнаҫланнине палӑртнӑ. Чӑвашсен кӑтартмалли, мухтанмалли чылай. Акӑ, сӑмахран, пӗчӗккисене тӑван чӗлхене вӗрентес тесе чӑвашла калаҫакан пуканесем хатӗрленӗ. Эпӗ Салампи. Эпӗ шутлама пӗлетӗп. Атя, пӗрле шутлар. Пӗрре, пӗрне, иккӗ, икерч, виҫҫӗ, виҫе. Илемлӗ чӑваш чӗлхи кунӗпе янӑрарӗ уявра. Тӑван юрӑ-ташӑ тыткӑнларӗ, хавхалантарчӗ. Паянхи уяв лапамне килнисене те, кунта пурӑнакан ытти пин-пин чӑваша та. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.